No kus te põgenete nüüd? Nagu kaamera käima paned, keeravad selja. Lähete minema? Jah. Meid oled või? Jah. Lendad minema? Oma luud või? Tere! See hakkab juba tavaks saama, vaata, et see ettevalmistused. Mis see nüüd on siis? 3. etapp. Riia Grand Opening. Ja alustab ikka garaažist. Magnus on pannud karistuseks auto kasti. Või ta mängib autoga keksu, ma ei tea. Karelit kasti pannud. Ja mis siin kastis on? Build Guild EU. Sealt on tellitud jälle tavaari. Sellepärast mine tea, kuna vaja läheb. Aga teeme kasti tühjaks ja paneme kellegi kasti. Kes tuleb kastis Riiga tahab tulla? Paneme sinu kasti. Mis te mind kasti panete? Mis näitan? Ei saa. Kurat. Magus teeb. Nii palju juhtub jälle, happening on nii palju. On jah. See on, me oleme seda rääkinud ka, see on vanakooli sillast tend on Magnusel siin. Mõõdab, paneb auto kasti ja siis mõõdab kokku lahku jooksu ja kõike. See on kõik, mis sa saad kastist. Ei tea, kas kannatab mind või? Või hakka äkki jalaluud enne Riia etappi murdama. No tõstke välja see. See on nagu jumala pisik. Teist siukest kraanat on vaja, et see välja tõsta. Tellib ühe veel. Kasutage oma piirane sooduskoodi ja minge tellige Build Guildist endale samasugune kraana. Võib-olla Karel ongi nüüd seekord ikkagi ahneks läinud ja mis teigi teinud? Tonni selleks saanud ka võtta, sa võtsid 600 on ka olemas. Seab bussil mootori maha. Sa võtsid maks level 2 tonni. Kuule, oota, aga äkki vesti keedime. Kuule, ärme hulluks lähe äkki. Tõmba see välja, vaata pikast läheb. No jaa, aga see on nagu 2 tonnist, meil ei ole ju vaja. Kõige kangem nendest. Jaa, aga pikast ka vaata, kui välja umbes, see on ikka 500 kilosse veel, noka peal. Nüüd on nagu Nokast see, et kuidas me kätte saab sellest. Kraadaga. Ei, no tõmbad sealt selle... Tõmba see kuradi eest ära ja siis lükka püsti. Joo, küll. Küll, jah? No lähme Riiga, äkki räägid läti keeles ka midagi? Jaa, saad läigumis. Jäätis või? Üks alus? Andke mulle mitu alust. Ei, meil töötab Lätis see ka, 2 pieces. No igal juhul pakime ja homme lendame juba siis Riia poole teele, nii et vaatame, kuidas meil minema hakkab. Oota, enne kui lähme, räägib ühest upgrade'ist veel, ma lähen teisele poole, siin on Magnus. Et auto sai ette uued pidurid, nüüd on Magnus järgi mulle. Brembod, vaata, kuldsed pidurid ja suuremad kettad. Et oleks pidurdusjõudu. Soomes tundus kuidagi, et ma vajutan seda pidurit, aga auto mootor tahab ära surra, et ta hakkab nagu kõiki pidurdama. Ja siis saigi välja vahetatud pidurid, need on väiksemad, nüüd on siis Brembod 4 kolviga. Et saaks jalapiduriga võib-olla rohkem sättida autot, et ta võtaks nina rohkem kinni ja ei hakkaks mootorit piirama, et võib-olla Einonene järgi sõites võib-olla vajutasin ikkagi nii palju jalapidurit, et tõmbas mootori koonu ja tegi auto selle vobeli, mitte nagu ei pidurdanud esinina kinni. Nüüd saad kogu kiiruse ära surmata, sest pidi olema kiiruse surm. Ja nüüd vajutad pidurit on niplis. Seda ma mõtlen ka, jah? Ei, sul on vaja töötanud, siis tule peale praegu. Taastad ikkagi nagu käega, kui see on otta peal panna, vaata. Kui käpad on maru. Jälle vale värk. No ei ole väga pikad kus juures. Ei ole väga hull. Ei ole väga hull isegi. Võrreldes teistega nad ei ole kõrgemad. No kurat, äkki on vaja mingit rammi mootorit maha võtta. No kurat, seda paetonit, Aga paetoni mootor tuleb alla. Teeme pärast väikse jenga ka. Jenga või? Ei no Karel on suur sulustus, seal ikka. Suurus on pidanud küll oluline olema, aga... Pääset on pikki jäve. Just. Kõrgel läheb. No. Vastu laelampi läheb. Oota, see pole veel kõik. Vaata, kui sulle pilling see on. Noh, vaata, kus maha saab lasta. See on küll mugav raisk. See kiirleb ka sinna. Saad mõlemad pidi keelata. Karl ei ulata kuradi... Jah, aga võidu taas seda muret olete, kui ulatus vaata aparaadine. No, lähme Tallinna linna ehitama. Rana. Lähme aitame selle kuradi raudteejaama valmis teha. Jah, Rail Baltic siit me tuleme. Aga see ongi, vaata, see mahub rööbasta vahele ka täpselt raudselt. Vaata.
selline mure vaata, teeme need käpasse sisse vaata. inseneeritud. Jah, ei pea tagant tõstma üldse. No vahi. Noh, jälle see asi hull midagi. No, Harjume ära sellega. terve auto suurune on, aga 0. Selles mõttes, et footprint oli sama kui tavalisel väiksem. Ja kokku klapid on täpselt jah, selles mõttes ta ei võta rohkem ruumi. ei no ainuke asi ongi see, et kas kapott all mahub ja need aras. Mahu. Ära põe, mahu. Ma teeme kapoti kohe. Kapoti võtad maha. Kapott saab ka välja tõsta sellega siit. Lähme kohe sinna kallale. Taagime bussi ja ennast tuleb ka tankida hea parema söögiga. Praegu ma kuulen kõige populaarsem valik on pelmeenid. Ei ole veel või? Kohe tuleb. Magusamad pelmeeni nägu. See ei ole võimalik! Täiesti pekki. Me oleme 10 aastat oodatud. Tere hommikust, on mul see soeng korras või? Siuke suht varajane äratus on täna meil siin, et Karel on juba natuke siin sisse maganud, 7.30, 7.50 läheb takso välja, üks vend ütles niimoodi. Mida siis meister sööb hommikuks siin Riia Tallinki hotellis, näete, mul on siin õunamahl, orangemahl, 7 minuti muna, väga oluline, et muna eest ära ei voolaks ja 3 lihapirkat, 3 lihapalli ja väga oluline, 2 viinerit. Nagu 2 triipu jääb maha, 2 viinerit. Ja natuke peekonit ja muna. Niimoodi, et vuristan selle kähku alla. Niimoodi võidetaksegi tiitleid ja siis läheme otse koosolekule, vaatame, kas räägitakse ka midagi uut, mida me ei tea ja mida tahavad kohtunikud näha siis sellel etapil. Ilm muidugi võib ka meile vingerpussi teha. Trennid on kõik kuivas. Ja enne kvalifikatsioone hakkab võib-olla siis sadama vihma, nii nagu Riias ikka kombeks. No nii, alustame, me oleme jõudnud Pikerniku racetrackule. Siin me oleme käinud, oi kui palju aastaid, nii et midagi võõrast ei ole. Koosolekul räägiti, et üks touch and go on juurde tekitatud enne siis seda Bermuda kolmnurka sinna. Et inimesed ei lõikaks sinna sisse, et nad tahavad, et ta läheks ikka kaarega välja poole. Et ma arvan, et see mingi suur muutus ei ole, lihtsalt osadel sõitjatel on see raskus, aga ideaaltrajektoor läheb sealt nagunii läbi, aga siis on nagu see, et saab nõuda inimestelt seda, et peab sealt läbi sõitma. Ja muidugi huvitav on see, et nad ei taha, et me seina äärt sõidaks siis niimoodi, et juppe lendaks, et nad tahavad, et me oleks seinast eemal. Ja tegelikult see kast, mis läheb seina äärde, on ka nii palju suur, et juba sa saad maksimumpunktid kätte tegelikult, kui 2 ratast on selle joone sees, et sa ei pea seina kriipima. Aga noh, vaataja kohtunike silmadest ja inimeste vaataja silmadest ma ütlen, et need saavad ikkagi rohkem punkte, kes ikkagi raabivad või on väga lähedal sellele seinale. Nii et algavadki kohe trennid on 2 grupis, 2 korda. Ja siis vaata, kuidas meil minema hakkab ja vahepeal raporteerime teile ka, mis juhtub.
näitlejate ka või see oli Antile, kes vahepeal häält tegi, päris keeruline oli aru saada. Pehmem on jah, aru saada on, aga noh, ma ei tea, midagi muud nagu küll aru ei saa. No praegu tundub, et rattakiirust on natuke puudu reikt, võisid grippi juurde panema ja kas teine äärde minnes said tõesti rehvid otsa ja sellepärast tegin spinni või? Mul on nagu pigem see küsimus, et olete kindlalt kokku jooks samaks jäi või? 100%. Praegu tuleks üle panna. Sest Sa päris... võid vaadata, palju seal on, ma arvan, vähemalt. Lihtsalt teine asi on see, et kas see seinakõks oli kindel, et see oli selle tagaotsaga, mitte rattaga? Ma ei tea. Velja peal oleks pidanud näha olema, sest see oli päris, see oli ikkagi kõks. See nagu ei olnud nagu mingi... Noh, midagi võis ta ikkagi teha. Aga ma ei tea jah, mida täpselt. Kas ta, kui ta läks selle nagu toru pihta, vaat siis ei ole midagi, noh. Ei no viimane ei olnud ju väga hullu. No ei olnud, aga jah, ei ole nagu hea sõit. Noh, kuidas me trendid kokku võtame? Võtame nii kokku. Ei tule. Täna ei ole minu päev vist. Et läks kohe mähkimiseks. Ja noh, Magnus sõnus ära ka kõik. Veel on terve, aga näed, kraabitud on. Siin on suur mõlk, molk. Ei ole terve, jah? Juba on katki juba, jah? Kinnitus on katki juba, jah? Tuli on pooleks. Magnus on oma tahtmise saanud, aga rehvi sein ei olnud see. See oli teine kaasvõistleja. Siin on ka mõlk sees. No väga hea. No vaata, ta tuleb uhkusega näitama neid asju kõiki. Ma nagu nii uhke nende üle ei ole, sellepärast, et see ei ole drift, see on mähkimine. See on küll commitment ühtepidi, et ma ei karda, nagu ma ütlesin see aasta, ma ei karda, ma lähen panema, aga vaata, trennis võib-olla ei ole vaja nii palju panna, et katki asjad lähevad ja seesama õtsapolt on ka kõver, et neid on varuks nüüd vahetavad, on ju. Ja kõik see ilus siis Carbon Kevlar bodykit on. See lohises ilusti auto all siis terve maa niimoodi. See oli auto kõhu all niimoodi. Peale seda kontakti, nii et arvestades kõiki asjaolusid ju tegelikult on ära tuntav ühes tükis ju. Selles mõttes kõige hullem ei olegi, et noh, paneme ette ja siia on juba pandud, näed, musta MacGyverit ja punast ja on imiteeritud stange originaalseisukorda. Nii et romurallit teeb Karel ja ma ei tea, kas autol on nii palju jõudu või on meil rattakiirust vähe, aga meil on veel üks probleem. Nii, kus me saame midagi, kõik on ära viidud, kus on vanad rehvid. Sellega oli niimoodi, et mul oli teise ringi tandemi lõpuks nii-öelda on täitsa plangud olid ühed. Oota, aga neid ei olegi, jah? Need on ära viidud kõik vist. Selles mõttes, et need on nagu heas seisus, need on ilmselt saanud ühe ringi sõita. Ja siis rehvid saavad otsa, kuna rattakiirust on liiga palju, auto põletab liiga palju, jõudu on liiga palju. Ja kui me rattakiirust juurde paneme, siis see ei lähe paremaks. Ehk me peaks panema grippi kõvasti juurde, et saada seda rattakiirust ja rehvi olukorda kontrolli alla. Nii et selles osas veel mingid väga häid ideid ei ole. Rohkem trenni ei ole, tuleb kvalifikatsioon. Et ma lähen, sõidan kvalifikatsiooni nii ära kuidagi, proovib siis teha nii hästi kui saab, aga ma ei tea, siukse setupiga ilusaid mingid lillelisi punkte loota on küll keeruline. Ehk siis homme on ka trennid, siis trennidest saab katsetada mingeid asju, et me praegu enne kvali ei taha väga palju muuta, muidu ei tea, kuhu poole läheb, kas läheb hullemaks või paremaks. Et võtame kindlad punktid
ja teise ringi katsetama midagi ja homme siis on rohkem aega katsetada. Lähme veel koosolekule kuulama, mis te räägivad, et öeldakse mulle, et ära sõida 90-kraadise nurgaga siin tribüüni ees, ma tean küll. Kes see vihma kutsus? Tahad, ma räägiks ühe anekdoodi siin. Ei saa. Päris siuke tuumine anekdoot on. Aga kes teab, see teab, et tuleb kähku panna punuma, kui hakkab sadama. Nii et vana hea klassika Riia ikka, midagi ei ole muutunud. Teeme kuivast trenni, mähime ja siis, et niigi on kõigil võib-olla raske ja keeruline harjuda, siis no vana jumal kostitab ka meid veega veel ja see rada läheb ju veel hullemaks. Siin asfalt vahetub 4-5 korda ja see osades kohtades on kumm maas, see on nagu klaas, et siin on nagu üli raske sõita. Kui on ühtlane vihm, siis on kind of nagu okei, kui on rada märk. Kui tekivad lombid, läheb keeruliseks ja kui on patchi, on veel keerulisem. Ja no nüüd tuleb. Vaatame. Ja täpselt enne pro kvali ja täpselt semipro lõpus, vaata, trenni lõpus. Mis saama hakkab? Isegi mina ei julge ennustada. Next one up on the track will be Karel Piiroja. Toties Karels Piiroja tagad tuvojas pirmajam pagridim savu first corner for Karel Piiroja. Initiation there by the Estonian driver. I wanted to say not really deep, but then he got to the outside zone where he needs to be. Nice transition. Completely missing out the inside click, but then he makes that up with the outside zone. And that's a big mistake by Karel Piiroja. Looked like going straight for a few more meters. Right now really wide, hits the wall. Pagasniks atvarās un tā arī novēl līdz galam Karels Piirojas. pH taseme mõõtut on vaja auto ette, ütleb sulle, kust tuleb. No üli keeruline. Ajab närvi, aga nagu kõik on täna nagu nii kuradi valesti läinud. Ega siin paremaks saa minna, aga näed, teistel ka paremini läheb. Loodame teises ringis, kolmandaga piire eest, no oleneb ilmast veel. Reaalselt praegu läheb järjest patchimaks ka, et enne oli ühtlaselt märk, läheb järjest hullemaks. Kuivab. See on hea uudis, läheb hullemaks. Kas saab enam hullemaks mitte? Saab, auto saab sodiks sõita, nagu see mees näed. Et olud on keerulised, ega nulle on palju ja noh, vihmatrenni said kõik ju null. Ja sealt tulevadki nullid ka. Äkka vabandama, vaatame teise ringi ära, et siis vaatame, mis kuradi pro-klassi sõitmine see siin on või ei ole reisk. Ei vaja enam. Mina ei saa nulli, mis sa räägid? 0-0-0-0 väiksed kaalad. 1-0-0. 0-0 väiksed kaalad. Ainuke null, mis sa võid võtta, on 1-0-0. Okay, Karel Piiroja, next one up, Estonia. Nice early initiation by the Estonian driver, fills out the first corner pretty nicely. Now he has to try to keep it together, not getting to the outside zone there against the grandstands, unfortunately not to the curb zone as well. Now he has still the wall right left. Can he go there? No, he can't, unfortunately. Gets to the end a bit closer, but yeah, it was a fast run there by Karel Piiroja, but missing out on a lot of zones there, unfortunately, the Estonian driver. Alustame niimoodi ja uuesti. Ma tõin filmis vaata. Filmib. Põleb tuleb punane. Punane põleb, jah? Tuli punane. Selle saab kustu ka panna või? Siis saad salajaga filmida, tead? Kule sai siis ära mähmerdatud ja väristatud siin mingid punktid, et algus oli raju, ma läksin ikka vihaga panema. Ja siis jumal hästi tuli vaata esimesed 2 klippi ja siis mõtlesin, et vajutasin piduriga ennast kinni jälle ja siis läks pekki ja siis mõtlesin, et okei, ma kuljetan mööda keset rada lõpuni, siis on mingidki punktid käes.
aga selle commitment'i ja angle'i ja kõige selle eest, mis ma selle korraldasin, näiti päris palju punkte isegi, aga lain oli kehva nagu, et joontele pihta ei saanud seal. jah, et me alguses vaatasime, kelle punktid me saime, aga tegelikult oligi see, et nurgapunkt oli 30-25 ja stiilipunkt oli 30-25, mis on väga kõrged punktid, aga joonepunkt oli 40-21, mis oli aus, sest rohkem ei oleks tohtinud anda ka. Ei no isegi eeldelt anti kuidagi, jah, et see summa tuli sellepärast kõrge, et meil oli stiili ja nurgapunkti tead. No aga sisenemine oli Driftmaster style ka natuke juba. Me saavutasime sellega 10. koha. Palli lõpuks nüüd. Jaa, 2 inimest on veel mööda läinud. Me ei tea, kes on homne vastane. Tanel juba teab. Ei tea. No nii, trummipõrin. Ma hakkan otsima, kus me oleme. Kes äkki on Pairan või? Ei, see on liiga palju loodud. See on liiga palju loodud. Nii, vasakul pool puud ei ole. 10 üleval parem nurgas. Paremal pool puud või? Ehk hakkame hiljem sõitma. Issand jumal. Meil hakkavad vaibad lendama, kui selle nime välja ütlen. Jumal, nii keeruline. Augustinas Jankevitsius. Lätlane. Ei, leedukas. Leedukas ja 23. kvalifikatsiooni tulemus. Ja paremal pool 1, 2, 3, 4 paar. Nagu paremal üleval siis ülemise selle veerandi peal. Nii, autot ka näed või? Ei näe niimoodi. Ei, oota, ma saan otsida äkki. Aga enne vaata, kes seal puupala peal veel on. Kes põnevad seal eestlast ka veel on. Järgmine paar oleks Alvis Letskanins või Sandra Janussauskaite. Puha leedukate pidu ju. Alvis on lätakas Winnersi kirjaga E36. Okay. Ja seal üleval on Meriloola Pairan ja all on Abdul Karim Jahan ja Oskar Ziodis. Rahvusvaheline värk ikkagi. Rahvusvaheline värk eestlasega saada alles top 8 kokku saada. Mis me pidime veel vaatama? See minu vastase auto, mis sa tead, kes see on? Mina küll ei tea. Ma ei tea ka praegu. Tundmatu mehega lähen. Ma juba ei mäleta nime ka, mis ma äkki see on see sama vend, kellele ma sisse sõitsin? Ei olnud sellise Abdul Karim minu. Ühele sõitsin natuke musu ka tegi. Nii, ma üritan. Aga homne päev on samamoodi üllatusi täis ilma suhtes, sellepärast, et nagu osad need aparaadid näitavad, et tuleb terve päev otsa, sajab, teised näitavad pool päeva ja kolmas aparaat näitab, et päike paistab. Võta siis kinni. Aga Piker, niegi rada üllatab alati. Siin võib isegi nii olla, et pool rada sajab ja pool on kuiv. Ma olen päris näinud seda rinkaaegadel. Täiesti haigene. BMW F22. Üllatus. Selle teadmisega lähme homsesse päeva ja vaatame nüüd Driftmastersit, kuidas meie sangaritel ja iidolitel seal läheb. Pühapäeva hommik, jalutuskäik ilusa siis linnulaulus, Pikerniki, racetracki metsas. Et see rada on ju tegelikult põhimõtteliselt ka mingisugune looduspargi moodi asi ja tegelikult on ju keset linna ja siin on väga palju metsa. Vaata, mis me leidsime siit, see on mingi vana siuke aegunud silt, vaata, mida ei kasutata, punkt 10 ja näed, siin on mees lippu lehvitanud, siin on ära kulutanud kõik asjad, kus on jalga hoitud ja siis ma vaatasin edasi, vaata, mis seal veel all on. Seal on tunnel teisele poole rada, mis läheb läbi, trepid on nii juba ära muru ja mulda täis, et pole nähagi, et tasub uudistamas käia ja siin on tiik ka. Ja Karelil on ka tegelikult metsateemad ju siin pooleli timber.ee-ga, et eelmine kord ühes episoodis saatsime meili, et küsida, mis värk on, kuidas see töötab ja pakkumist saada. Et sain sealt nüüd tagasiside ja vastus, et põhimõtteliselt seletati kõik asjad ära, hinnati mets ära, mis võiks tema väärtus olla nende hinnangul. Kutsuti veel, kas tahad ka kontorisse tulla, et räägime lähemalt, seletame, et neil on Tallinnas T1 tegelikult kontor olemas, ei ole põrandaalune mingi värk, saab vajadusel minna, aga kohustust ei ole. Aga kuna see jäi mul sinna juba kodukontori tee peale, siis ma võtsin, ma lähen hüppan läbi. Nägin seal Toivo Asmerit ka, surusime käppa, rääkisime juttu ja üks asi vist teiseni ja tulevikus tuleb veel midagi põnevat võib-olla. Nii et tasub käia kontorites lobisemas, igasuguseid huvitavaid inimesi võib kohata. Ja metsateema juurde tagasi tulla, siis leidsime sealt alghinna, millega võiks ta siis nii-öelda sinna keskkond üles panna. Ja siis küsisin täpsutavaid küsimusi ka, et kas ma saan seda alghinna ise nagu muuta, mis on täiesti võimalik, ma võin ta 1 euroga panna oksjonil, nagu me autosid paneme, võin ka seda hinda kõrgemaks panna, aga nad ütlesid, et vaata nagu see automüügiga, et kui sa paned ta turuhinnaga, et siis võib-olla ta ei ole ahvatlev nii-öelda teistele metsa tegijatele, kes selles piirkonnas just tegutsevad. Et selles mõttes midagi keerulist seal ei olnud, lihtsalt tehti väga informatiivne ülevaade ja kartma ka ei pea. Näiteks kui panetegi siukse hinnaga, et oksjonil see ära ei lähe, siis mingisuguseid teenustasusid ei lisandu. Lihtsalt oksjon ei läinud läbi,
kas proovitakse uuesti või pooled lähevad sõbralikult lahti, proovitakse tulevikus. Et selles mõttes, et väga mõistlik lähenemine ka, et ei ole mingid teenustasusid. Et tasud rakenduvad alles siis, kui tehing on tõesti tehtud ja metsamajandaja on leitud. Nii et väga põnev, jääme siis ootama, mis pakkumised tulevad, et alghind oli seal vist 22 000 juures, millega ta ülesse läheb ja selles mõttes kõik need pakkumised, mida tegid mulle Meitsa ärikad, olid ju alla selle juba ja nemad prognoosivad, et see läheb kindlasti kõrgemaks. Nii et väga põnev. Aga vaata, kui me keerame nüüd selja nagu teisele poole, siis loodus saab kokku võidusõitjatega. Racetrack on seal, meie buss on seal, lähme vaatame, mis seal boksis toimub ja ega kohe hakkavadki treeningud ka, siis on paraad ja siis läheb juba võistlemiseks. Minek oli päris paha, jah. Ja nagu ei tulnud üles ka kohe vist. Igam ei tulnud, jah. Kuule, teised päevad poleks seda trenni teha andki, see oli okei juba. See viimane ka või? Must oli hea, see seina äärde minek või? Sa alguses jäid ma ikka jäingi maha, sellepärast ma ei tea, mida see Jakonski teeb esimeses kurvis. Just ma olen näinud nagu, et ta läheb seest, siis ta läheb väljast ja siis ma ei tea, siis ta läheb sirgeks ja siis ma ütlesin, ma ei hakka jõbima. Siis imetasid järgi ja no ei, seina äärde minek oli ka selles mõttes ikka... Backwards ja noh... See oli päris ohtlik. Oli jah. Aga miks ta läks sul niimoodi, viskas pampist? Ma mõtlesin, ma ikka hüppan järgi ja jah, nagu hüppan järgi ja siis ammustan, aga kuradi kuidagi... Ta ei tulnud üles kohe, et ta nagu... Sul ei neljast sisse ka vist? Ei jäänud kolmast. See ei ole hea kotel, aga see oli seinast kaugel ka nagu selles mõttes müürist kaugel. Mineku mõistes. Mineku mõistes kaugel. Oli, et nagu vale koha peal ikka. Jah, sa läksid nagu otse selle kaare peale juba, vaata. Ehk sa läid nagu ääres. Võltsi. No jah, Chase'is natuke võid kattada, aga see läks päris otse. No tempo mõtlesin ka enam-vähem okei ikkagi. Et kui vaja, siis ilmselt juurde saab panna, aga nagu ajaliselt mõttes ei ole nagu väga hull. No noh, siin jälle mõned mehed on nagu natukene kiiremad, aga... Pihkeri värk. Jah, aga pull on see, et meil nagu pill ei float'i vaata. Ma vaatan teisi nagu... Ei float'i, jää raske sõita ka. Jah, et kui sa tuled gaasilt maha tuled, siis tal ei ole seda nagu float'i. Side-bite on nii raju, et teised liftivad. Ja siis nagu, õige koht, siis läheb uuesti gaasile vaata. Aga meil on see, kui Karel liftib, siis ta nagu tahab nagu juba nagu hakata kinni võtma nagu. Et sa ei saa nagu lasta seda. Noh, teine asi on ka see, et mõned mehed teevad vaata väikse asja vahele. No ei tohi tegelikult. Noh, kui see öeldi, et kui on invisible, siis võid ju. Nähtamata käsi pidur. Ja kui sa väiksed täppi teed, siis on okei, aga noh, see eeldab seda, et tegelikult sa oled juba gaasilt maas, sa pead siduri alla vajutama. Noh, ma ei tea. Aga vahepeal tehakse jah, et seda kolmnurga kasti nagu natukene pikendada. No sul seda praegu vaja ei olnud.
läks isegi kaugele. No jaa, aga mõelgi, ma tulen sealt gaasilt maha vaata, siis ta kuidagi natuke floatib, aga nagu mitte väga palju, aga hoogu peab raju olema. Läkski äärekivi pihta läks ka vaata. Aga see oli ikkagi päris okei lain selles mõttes. Aga no Anderisse tahtis ka minna debüüni ees ikkagi. Kui nagu tulid sinna, floatisid ja läksid peale, siis esimene tegi jõnksu ära korra ja siis läks. Okei, sa mõtled siis nagu seesama, et sellepärast läkski nii kaugele? No jaa, no võib-olla, ma ei tea. Et kui ikkagi nagu jah, kui ta Anderisse... Natuke võiks olla rohkem, aga no ei leia seda Riia seadistust küll keeruline. Praegu vaatad üldse, et natuke kiirust võiks ka võib-olla natuke rohkem olla või grippi juurde panna. Hakkab pihta. Aga ma vaatasin seda, kuidas Baumanis ka viimane seina ei tule lihtsalt, sõitis mööda täitsa slikk jälle. Et kellelgi ei kesta see rehv ära 2 ringi. See on nagu väga ohtlik. Paraadile, nüüd lähme paraadile! His engine broken, so fire. Okay, good, thanks. We're happy with that. Yeah, we are like here. We will go. When you see these driving, you should sit in the car. Okay, thank you. After Krogeris we go. Neil ei ka pidurid peale. See oli jah, see suvi vedas, siin on jaskel. Teaks lõppu. Praegu on nii Praegu Esimese kurvi peal ära sõita. Saadki teha... Nüüd saab ju grippi keerata, proovida kohe. Saad normaalselt trenniringi teha, selles mõttes on hea, et sa saad nagu tunnetada, mis see rada on. Karel Pīro un Augustinas Jankevičs kārtumi. Rekur ir. Karels Pīro ir, bet viņš ir viens pats un Augustinas Jankevičs diemžēl nav starts. So unfortunately we don't have Augustinas Jankevičs. It is a Pairan for the Estonian Karel Pīro out front. Using this as a practice run right now. The Estonian driver who qualified 10th yesterday. And not a great run, but he gets through and he will face Aldis Letskalniņš in the top 16. Ja, no tad Augustinas Jankevičs kaut kur ir pazudis, diemžēl nav uz start. Kolmnurgaga hästi käsipiduriga pikendamine, isegi kui sa tahad seda teha, siis sa pead tegema seda natuke parem, sa tegid praegu liiga hilja juba, aga tegelikult oli hoogu vähe lihtsalt, et minna sinna normaalselt. Touch and go võtsid isegi ära, aga kolmnurgaga hästi puudu ja seina ääres, seal vist läks nii seina äärde, et sa ei tahtnud visata sinna, ma saan aru küll. Un zaļā gaisma ir, šoreiz nekāds konus pa gaisu neaiziet, diezgan tūl gan arī šoreiz Aldis Letskalniņš, bet ieskrējiena zona, lūk, pastīsimies, kā tas izdosies, ieskrējiens labs, iemetiens labs, ar pašu ārmalu Aldis Letskalniņš lieliski izzīmē pirmo trajektoriju, Karels Pīro gan turpat blākus, šobrīd izdodās aizslīdēt arī līdz nākamajam kervam, touch and go zona arī ir, arī šeit ļoti tūl, perfekts, pagaidām braucies pieslīd pie sienas no. Käis seinas küll, võiks olla küll tema viga, ta käis seinas.
Aiziet tagad pavērosim, ko tad izrīs braucienu mainītās lomās. Pīroja iemeties tur Leckalniņš, viņam cenšas nosakot nedaudz šaurākā trajektorija. Pīrojam ļoti labi trajektorija, pavisam pat rasā neizdos to. Leckalniņš pārāk tālu arī nav no Pīrojas. Pīroja šeit neizpilda ārmā esošo zonu. Vēl viens pārmetiens, te atrodas tieši tur vajadzēja. Vēl viens pārmetiens un Pīroja ļoti tuvu. Ārmā esošai sienai Karel Pīroja iet uz pilnu banku un Leckalniņam izdodas gana tuvu. Kādai mašīnītei tur pakaļ, kāds tur ir palicis, un jā, redzam, ka Karel Pīroja gets the win. Estonian advances on to top 8, that is, of course. Alvi, pagaid, mēs tev pāris jautājumus. Nii kaua paistida ei saa vist, peab kohe edasi. Well done. Jordis, järgmine vastane, Merilo Naut. Ta veel kiirem? Ei ole, sama. Noh, enne oli sama. Räige nurgaga, väga laialt, kõik on nagu timmis. Et ta ei ole kiirem, ta on sama auk. Pigem mina, kui ma treenides aega võtsin, oli ta aeglasem. Okay. Aga ära seda nüüd puhta kullane võtta, ta on kiire ikka. Ta sõidab lihtsalt laia joos, sealt tuleb ka aeg. Aga kuulsid seda ka, mis pahasti läks liidis, jah? Kolmas kast ikka mööda. Tribüünikast jäi ikka kaugeks ja tegid aeglustuse touch and close. Kolmnurka tegid mingi asja, venitasid kuidagi. Ahah. Väljast nägi nagu, jäi mulje nagu oleks kurdi nohistanud või aeglustanud. Ei, no kolmanda pannud. Okei. Kui on mugav on teine äärde minna, aga ei, tee pigem nii. Selles mõttes tee pigem nii. Chase oli ju hea ju. Sinna koha nüüd oli, jah? Aga no ma nägin, et ta läks niimoodi ja niimoodi, ma mõtlesin, et ma edasi pidin, ma läksin üle ära. Ja, no ta läks sirgeks ka ja viskas uuesti. Initiation oli kurdi. Ta tulid ilusti, vaata ühe kiirus, sai pidanud taibima. Aga no natuke vaata vahetas varem poolt võibolla meelega. Aga aeglaselt, ma läks kiire püüda. No võt, ega inimesed tulevadki erinevalt välja. Lai cīnās vēlreiz, tikmēr mums jau nākamais pāris gatavs. Karel Pīroja against Oskars Jodis, as we said before, Jodis is improving every run by run, but right now he's fighting against Karel Pīroja and they are initiating it first and what an aggressive initiation by Karel Pīroja, going almost fully out of the track. Both cars touch there and still Oskars Jodis somehow keeping it together, but that's it for Karel Pīroja. Looks like there is some issue with the car. Oh my god, what a dramatic start here. Ma just mõtlesin, kas ma ütlen sulle, et 2 eelnevat autot on off-tracki teinud seal, et ma ei tea, no reaalselt, kas siis on libedamaks läinud see kurv või mis see on? Õlimaas või, ma ei saa aru. No pigem on libe, jah. Seda klippi enam ei olnud, mis on enne oli. No aga kena rallikross oli, et ime, et välja tuli kross. All the cards in the hands of Oskaras Jodis right now. He has to do a clean run. The light is green and we move on. Second part, let's see what Oskaras Jodis can do. He has to do a solid run, a clean run, and it looks like he can do it right from the beginning. Really nice line there by Oskaras Jodis, pushing on, and right now nicely done there. We see Karel Pīroja is really close and a mistake there by Oskaras Jodis, but he keeps it together and that's a mistake there for Karel Pīroja. Unfortunately, it was a mistake by Jodis and Karel Pīroja. Nothing what he could have done there. Yeah, let's get the winner. Jā, nu tas, protams, varētu būt arī atkārtams, jo, kā jau es minēju, līdzīgas situācijas mums ir bijušas. One judge says one more time, second says one more time, and we drive again. Oskaras Jodis and Karel Pīroja. Jodis in at the back, and here we go. About to initiate in the first turn. Pīroja is leading, and Jodis is chasing really close to Pīroja's car. Another transition here. And Jodis falling a little bit more back. Pīroja doing a solid job on his lead run. What a quick transition there. Will he make it through the next turns? Jodis struggling with his chase run, and Pīroja just riding that one with his trunk open. What a show there by Karel Pīroja. James Bond move again. It's a James Bond move, I think. Yeah, Karel Pīroja is a showman, and that's what he does.
Luckily, the trunk didn't fly off. That would be a 0 in that moment. But I see it. Second part of this battle, Oskaras Juodis out front. Karel Piroja will be chasing. Let's see what will happen right now. Big initiation there by Juodis. Nice initiation and really nicely done there. Good transition and a mistake by Karel Piroja. Straightening out for a moment there. Juodis keeping it floored through the whole track, and then it's a contact, I think. Ooh, and the wheel is off there for Oskaras Juodis. The drama continues. The drama continues here at the big Latvian Drift opening. Oh. Rumurigi mees. Otse ratas, väga ratas jah. Päästja järgis või? Otse või? Ja see võiks ratas ära. Ja opustus paari. Ja opustus ratta arvada. Ei tea. Aga auto on kõva. Sina nagu kuradi rohurel jõutud. Järjekordselt see ütlus, et vähemalt läheme niimoodi minema, et pilbasteks mitte, et oleks võinud lähemal olla, aga no breaking before transitioning to wall. Ja panen see klipp siia, kus pidurituled korra põlevad. Oli kuidagi jah nagu... Tegelikult oli see, et tal oli hästi lazy poolevahetus ka. Aga ma läksingi, et kohe nagu ründama. Aga pidurituli on konkreetselt esimene pidurituli, küll hästi korra, väga korra, aga nagu reaalselt oli pidur. Et noh, ja nad näevad seda sama videot, mis ma filmisin seal nagu. Jälle ma olen butthurt, ma olen iga video butthurt. Auto on ikka kõva reist, täitsa pekis. Hüppa sealt üle. Kroonid riimad peal, rattad sirgu lähevad, sõidab minema. No aga on ju, see aasta pidi olema see full commitment. Ei saa öelda, et ei ürita, aga võib-olla nüüd on natuke liiga palju võib-olla. Mille üle mul on hea meel on see, et me ei teinud jälle mingi paar ompti ja ei läinud koju. Me jõudsime vähemalt top 8-sse, et mingid pinnid tulid ka kotti ikka. Sorry guys. Little bit too hot. My mistake, sorry. Hey, it happens. It happens, yeah. It's progress. It goes so fast. Like transitional, boom. I just go all in. Yeah, I go all in as well. And this shit happens. Yeah, no worries. You can fix it? I will try. Tahaks siis kordust nüüd näha oma silma. Ma alguses ratas nägin lendas, mõtlesin, mine pekki minu ratas. Kust see tuli? Mina ei saanud ka aru, kelle ratas see on. Slava käsi. Kelle käsi see on? Kurat, küll ratas see on. Aga oli ukses ju. Oli. Enam ukses sõita ei saa. Pärast vaatame laivi, siis saad ise ka vaadata, palju grippe oli. Oli päris palju oli. No esimene kurv läks sul liidis, sellepärast pekki ka. Ei no ma hoidsin natuke tagasi ka, sellepärast nüüd üks läks juba maailma lõppu kuhugi. Ja 1+1 vaata. No ja oleks... Selles mõttes, et kui see gripi maha... sama sisenemist. Ei teinud, tal oli lai. Ei, tal oli ilusti kastis. Ma editin seda videot ja vaatan nüüd ise ka korduseid järgi, siis tõesti, kui kohtunikud ja kaamerapilte vaatad otse, siis sa ei näe seal mingit pidude tulesid asju, ainult droonikaadrast. Aga minu just kohtunikel sellel hetkel ei olnud droonikaader ka võimalik. Ja nüüd, kui ma vaatan enda auto sisekaadrit, et ma enne seda taivi nii-öelda tõmban ka kässarit ja vahetan käigu alla, siis minu auto ka aeglustub. Tegelikult ja ma olen enne kässaril siit ühe story pealt on näha ja tema tõmbab ka veel korra käsipidurid lisaks jalapidurile. Et nendel autodel on palju grippi ja nendel on ka head pidurid ja treffid ja kui sa teed siukse sekundilise poole selle piduri kässari tõmbamise ja jalapiduriga täpi, siis see näha, et auto nina ka läheb alla, tal pidurdub. Et seal koosolekul räägiti, et seal see invisible kässarit võib teha kui vahele ja aga nende kaamerad nurkade pealt tõesti sa ei jäägi vahele selle kässari tõmbamisega. Selle jaoks peaks olema piikerniku rajal ka külje peal kaamerat tribüüni pealt või boksi poolt vaadates üks kaamera, mis tegelikult lahendaks väga palju kohtunike muresid ja probleeme näha seda pilti veel paremalt. Ega siin midagi halada ei olegi, see on drifti see ilu ja võlu ja valu, sellega tuleb siis elada. Et siin suures maailmas on ka neid kohtunike otsuseid kritiseeritakse palju ja see ongi tänamatu ja see ongi kõige suurem miinus selle drifti ala jooksul üldse. USAs proovitakse
siis lahendada seda tehnoloogiaga, arvutitega ja see on ka esimest aastat seal FTS katsetamisel, et seal on ka ikkagi tehnikast tulenevalt siis mingid viperusi, et kui selle hindamise asja saaks kuidagi väga konkreetseks, heaks ja siukseks inimfaktorist mitte mõjutatud, oleks see drift palju lõbusam ja toredam ala. Aga jah, natuke oli ka too hot, kui oleks sealt natuke hiljem sööstnud, oleks ideaalne kõik olnud, aga kõik käib nii kiiresti, et see ajastamine ongi täna keeruline ja tahad ju agressiivselt lähedalt sõita, siis paratamatult juhtuvadki sellised asjad. Võta kukalt kratsima, et kuidas see nüüd siin kokku võtta siis. Top 8, on ja ei ole, on ju. Agressiivsust on, nüüd peab analüüsima, et seda võib natuke äkki maha võtma. Ja autot tõmbasime sinna kongi, siis Vints ütles ka, et hüpaka pommi. Ma enam tööd ei viitsi teha, tõmbas poole maa peale ja siis viskas džinni välja, sinine suits. Ja Magnus ja Karl pidid koormarihmadega kuidagi peale jebima selle. Maha saamine saab ka põnev olema ilmselt, et auto on kotlet ka ja siis tange vedeleb selle sama stardis veel, nüüd peab selle järgi minema. Aga selline see drift on, iga aastaga läheb ainult kiiremaks ja kiiremaks ja kiiremaks ja nagu te näete neid puhtaid sõite tegelikult, kes laivi vaatavad, võiks rohkem olla, semi või Pro 2 või mis asi see on, semi-pro, see on nagu ilusam. Aga nüüd on siis 3 nädalat aega mõtteid koguda, vintsi vahetada ja autot remontida ja siis sama kuumalt edasi panna põhimõtteliselt Laitsesse. Et Siim Oskar Hääl võitis, just lõpetati Vasilauskase vastu. Ehk ta sai siis ka wildcardi Driftmastersile, et veel kiirust on. Põnev on näha, kuidas ta hakkama saab. Kas Karel ka Driftmastersile tahab üldse minna, kui ta sinna saab nagu võimaluse? Ma ei tea, peale sükust päeva, kurat, ma ei tea. Mõtle, seal peab veel kiiremini sõitma. Seal sõidavad teised eest ära ja ei pidurda ju. See on ka muidugi selles mõttes parem, on ju. Et võib-olla peakski õiges liigas sõitma, mitte nende aeglastega. Vot, sellise pommuudisega lõpetamegi, nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba Laitses. Delivery. Pane kurat kõrakat ka juba kui Jaak Daniel, oi, seda pead. Panebki reis. Sa ei sõida rohkem, jah? Ma lähen koju sõitma. Veel enne? Poolest on küll, pean ju veel täna sõitma. Poolest on küll, pean ju veel täna sõitma. Käsi haig. Ma nii palju käsitan. Pane käsi alla. Nahhui. Oot, ma ei Ja puhku. Kellalt. Ta on juba vana ka. Jah, vana ka ju. Sellest palun. Ma olen vanem kui sina. Ära situ, ma olen vanem kui sina, blядь. Näed? Aleksander. Aleksander! Head inimesed joovad sassi. Sassi, blядь.